Tun tak ahi, zia gual ah Pathian thu leh la tawh ei vak kipawlkhawm thei i um ahi man tam ka sa. Doisakna ka channa chung in le ka kipâk a, practical tak ah a mun tak ah ka hung chot thei, nanghaw tawh kipawlkhawm thei ka um hile, ka lung a dam a, a vêl in Pathian lopina ka pia ahi. Tulai i gam ah hi i poimaw pen chu, lei ah hin sûn ding bangma i nei puai maw. Pum Khawthang la phuak kha Thadou pau in hung san tin, lei ah sûn ding neilo le hinle, Pathian sûn ding i nei a, i sûn pen Pathian jal a tu zan hunte le hun chang, hun mang theina lai i hi ziakin, a masapen in zia sûn ding neilo le hinle i sûn Pathian, zia la chu aman hung sakpiak masa'n tin, a hung kisak zing lai in, tun tak hun ah ka thupi ding ahile, Mathai bung 6-na châng 33-na kha hi ding ahi. Mathai bung 6 châng 33. Pathian gam leh a dikna chu hawl masa tau un, tichun thil zosia piak belap um ding la hiu, ti thupi mang ah tu zan hun ah Pathian thucha hung dinpi ding ka hi. Hin nungak Chinut Fel in Pathian chawina la hung sakpiak phat e. Hello, hello, hello. Lei a sûn ding khat zong um lo, lei go thil haw bei ding, lei a kisawnpi haw bei in, pah bang a mawl zi ta. Pakai Pathian kisawnpi haw'n vang, lhasam ti neilo ding. Pakai kulpi a neite vang chu a tonsawt a lhasam kit talo ding. Lei a sûn ding khat zong a um puai, Pakai nang ka sung e. Sûn ding ka neilo zia hi puai, na kitâkna haw zia in. A bei theilo, a mang thei nailo, Pakai nang ko Pathian sûn ah, Pathian bêlte â ding ah hin khawvel hi lungkham ding um lo ahi. Tuni a le a tha neite, thahatte duty in i pang u, a zawngkhâl deu lamte le pauchapna'n i pang u, zia jal ah chun tuni hun tiang ah i khua i vengte haw venbit ah um ahi ziakin, a vêl in Lalpa lopina chang hen lang. Bible châng tel, Mathai bung 6 châng 33. Pathian gam, a gam leh a dikna chu hawl masa tau un, tichun thil zosia piak belap um ding la hiu. Tulai gingtute tamtak hi ka et veng veng ahi chun, a gam tawh a dikna kha hawl masa lo ah, a piak belap ding a hapna kha i buaipiu a. Tunin Biula a um a, Biula pa chanchin hung gen ka, i hiatsa vek ui. Vaiphei veng ah chêngkhawm lai u. Sizo va chawk gut leh, ai veng veng leh lom ni la chawk ei leh lom khat hing hap di kei ti. A hapna kha en a, a hapna i le kei un me khop ing kau a ti. Chalo ah a hapna cho a lâk gut ei leh zukte a ut kei puai ti. A hapna kibuai ei chu. Malsawmna tichun, thil zosia piak belap i mi laute tichun masang pen kha i chu i buaipi ding pen kha, a malsawmna kha i buaipi a. Ei chu i tak ah phaizang mi Meitei tawh chêngkhawm hiu a. Chana zukte, nute, nupite haw king, ama hung khun va ding unla, i ma hap aw va ti leu chun, bang e hung hap ding uh, bang thu thu hem hung sap khum intin uh. Chêng 5 man hem, chêng 10 man hem i va chawk ah, zia zaw phat tak chuleh hung piak zaw phat tak un i ma hap aw ti leh a khut uh lianpi a bawl u, chang ni chang thum sei le le hung hap aw le kipâk ma. A hap aw umna ding ah chu sum piak ngai chu lam. Sum pe masa lo a hap aw ti kiti theilo ei. Pathian gam, Pathian dikna mu masa lo ah, a thil malsawmna dingte haw kha i del sek ziak ui, kibuai buai ei chu. Ziaziak tak ah chu tu chan hile min nei theilo i haw lawi. Sa i muna ding un min nei ngai chu. Min be sa um theilo. Paupute film hem khat a kha, cha thu chu a dihlo le, sai thu chu kisei theilo ding. A cha kha, a thingpi kha ngai. Min le nei theilo hiu hila, tu chan i buainau. Bang i ti ding uh, kibuai gam tai la. Ken chu masa pen Pathian gam, Pathian dikna chu a phot phot leu in, min in buai puai tiu ka ti chu. Bang min chu i tau le, Zo Kumar chu hile le. I min chu Zo Kumar hile le, i kituak nak nak u le khawk puai ka ti chu. Eihaw lawi, frontline a duty te, volunteer te gim ma ma ing, zia lam ah min buai buai ing nalai. Min ei pei ka mawng le le bang min a chu ei piak diam kibuai nalai. I ti ui le ti hi kum bangchan hi mi duty ding ah, a thakte le ki training i kibawl to to viau ngai. Nupite le, papite le, training i bawl thak u le hung ngai ding dan hi. Tangvalte hung khop ta diu. I min u lah kichian um theilo di. Pathian gam, Pathian dikna. Pathian dikna chu bang, mihing a kuama mi pha umlo. Johan, Rom bung 3-na khu i sim ei chun, khawvel ah mi dik khat cha le umlo, i chu pakhat cha le umlo. Mi zosia mi gilo hita. Pathian lopina chang zo talo. Himaleh Pathian dikna chu khoi um? Lalpa Jesu Khrista cross. Tulai hin cross, kei nu neu lawi, nu Thianmawi lawi, cross phut in a vâk vel vel u, kipâk um. A cross lim sâng ah, a cross ah a la thipa kha hi chu poimaw. Ei tandoktupa kha hi chu poimaw. A cross zia thingkokal chau khu hilo ei. Cross thu chu mangthaite â ding ngolna hi, a hethiamlote â ding chu ngol huai ahi. Thingkokal mai mai chu bang a matlap umlo ahi. Himaleh zia pen kha lei leh van chamna, i Lalpa Jesu Khrista Pathian in ei hung piak pen kha, zia chun Lalpa'n ei hung et phat tak ahileh mi diklo, mi gilopa kha le thiam chang, mi dik hung kichang ahi. Zia chu a masa pen i hawl ding uh. Zia zaw phat tak chuleh Pathian gam kilut thei pan hi nalai. Midiklo chu Pathian gam kuama lût lo di. A van gam bep hi tak lo a, khawvel ahile midik kha Lalpa'n a doi a. Midik chu kua? Lalpa Jesu Khrista Lal leh Hukdampa ding kisângte midik hi bep ahi. Zia midikte Lalpa gam ahiu a. Lalpa gam a chêngte chu a thau a muang ahi. Tuni bangziak a i tha muang theilo, bangziak a lauthawng zing ing, bangziak a kipâk theilo, bangziak a lungngai ngai ing, Lalpa gam i chên lo ziak ahi chu. Lalpa gam a chêngte chu a thau muang ahi. Nu Neiboi in la hung sakpiak ding ama hung kisa ngal hen lang. Khawvel zawna, khawvel zawna ti la hung sakpiak leh ka nuam a. Solomon V. Hmar in a phuak ahi, zia lai i het sa sau e. Ka doina dik chule, malsawmna bep ah kipâk ding hileng, nokna ngen in hinkhua mang ing ka maw. Ei lawi chu a hapna bep i del ziak uh kha kipâk theilo ahi chu. A hapna bep, a hapna bep i del ziak un kipâk theilo ahi. Malsawmna bep ah kipâk ding hileng nokna ngen in hinkhua mang ing ka. Maleh Lalpa, ka thagau in Lalpa a mu tai, zia chun ka kipâk ahi. Lalpa mute chu a lungawi a kipâk uhi. Zia la chu ama'n hung sakpiak dingin ama hun ka vak pia hi. Lalpa a lungdamna kai le, ni leh thate le chawlsak ding ahi. A hapna buai puai tin u, Lalpa lungdamna ding hawl phot i tiu. Lalpa a lungdamna kai leh ni leh tha le chawlsak thei Pathian nei hiu. Zia chun lungngai puai tiu. Tan khan bawi sawt hung gen a, meithal, single barrel ti ti, pani pathum in i la pan u. Hile tuni hin le ka ho hile ti ngam di nailo i kidopiteu. A mihing a le i en a, a gâlvan matchâk in le i en a. Himaleh, ni leh tha chawlsak thei pa khan tuni ei veng ziak ahi. Lalpa lungdamna kai leh, teksete haw, hatlo i tite haw, meithaite haw, genthei liangvai mi lak ah le kilanglote haw, a inkul ah, biakin ah a la pauchaptute Pathian in ei ngaithâk piak ahi. Lalpa ei lam ah pang ahi. Zia chun tuni chan hi ding thei ihi. Zia chun Lalpa lunghawl hi tiu. Lalpa a lungdamna kai leh, malsawmna bep ah kipâk ding hileh nop nang in hinkhua mang ing ka. Tuni hin a nuak thei ngawn hi, a thase thei ngawn hi. Himaleh i kipâknau chu Lalpa za, ka thagau in Lalpa a mu tai chun ka kipâk hi. Lalpa umnate chu kipâk ahi, lungawi ahi. I lungawi theilonau hoi bang e? Mi lungawi theilo ti chu mi, ahiloleh bang he, mi lungawi theilo i tite hi mi lungsiat um ahi chu. Tulai vang vang hi suitute haw sui dan ah chun lungthim ngaituana buai i ti diam maw? Tam deu, tam deu. Mi nei eng, ahiloleh mi tulai chu i phone ahi thil zosia mu thei ta chu. Mi nei nei lam, mi khawsak dan hile ei kikhawsa zo lo. Kingaisiat thei tia ding chu kingaisiat si ding thei chu. Gam buai ziak a le kingaisiat thei. Mi nei leh lam phâk lo ziak le kingaisiat thei. Himaleh i hausakna Lalpa i het ngai ahi. Tuni hin Lalpa i hausaknau hi ti het a ngai. Reverend H P Runremthang a la phuak Ka hausakna Lalpa ti la, a phuak zaw khun Mizoramte thugen dingin a hung chial uh, a hung u. A in umna chu et ahileh, Ka hausakna Lalpa ti in, a in ding chu tawh kilawm lo talua maw. A in chu et ahileh, zia tak ahi maw ka hausakna Lalpa ti la phuak. Min Lalpa nei leh a in in bangma a pua puai. Kivanna in bangma a pua puai. Ei lawi leh kivanna i buaipi pen maw. Tu'in le khawmpi mangte kha le, keu hile a bial hilo, local sung chau ah hung tung ding Pathian ni khu leh WSO tualsung khawmpi ti ua. A hun kigen kipat a kha van ding buai nupite bangza thei um ta. Khawmpi di kigen leh bang gual a kivan di. Ei le chanu pathum nei kihin tin, kihe ma mai. Lupna chung in a puan nâk diu tawh, a nîk diu tawh, a puan chêng diu tawh, a kimatching em a en u, a sâng u. A final a koi tau khu leh hung kivan u leh dik kit lo thei ding nalai. Van thu a le lungawi lo lo ing thei. Lalpa ei lungawi lo ei le, nupa'n kâl le kinak nai ti hi thil lianpipi hilo ai. Mihing kisuina kuama suangtum i ti ten kisui lopi. Neu cha chai chu kisuina. Thil neu i ti haw kha, Setan in panmun a la mang sek ai. Ziak ah chun lungawina, mi lungawi theite chu mi vangpha hi chu. A numeinu, a nungâknu, vomnu le lungawi. A tangvalpa le lungawi. A vomnu kha le kingaise thim leh le a tangval a doi pen pa'n vom zo le chun, Bawinu, nang na hoi pen i ti le chu lungawi um ta chu la. Hilo. Vom leh le, a khat in a ngai di pen pa'n a ngaina kai le ama vom leh vom lo kha buai talo ei chu. Ei lawi buainau neu thei talua. Thil neu cha cha kibuai intin, i buaipi di pen uh kha van gam ahi chu. Zia khawvel ah thil haw hin kichawk buai puai tiu. A ziak chu permanent um lo ai. Tuile a building in cha chai khu lam i suksiat piak uh, zia lam ah ka cha in haw hi kisiatna lai chu la. Hâl di zawng ah chu a kachate haw chu kâng vak zaw di hi maw. Ngaitua le khawvel hi chu hi ti mai. Bangma hilo ai. Eu zia thei practical tak in a tuak u. Phai lam ate vang vang ngaitua tiam u. Nei leh lam zosiau a nei kham mu insate chu le pha nalai. A nei khêl lam u loan la ah, a in la kichai ta, a van zosiau la kichai ta, bank in la a lo kat kat zing. I ti hinkhua ding chu ngaitua chu maw, na ma mai. Zia gual mite â ding chu bang lungawina di? Lalpa a kipat a lungawina i ngaitua lo ngal a chu khawvel ah chu lungawina di um lo ai. A pau u het mai mai leh le lungnatna ding thei ei tulai chu. Hileh le ut leh da leh ken buai masang sâng in buai nung zaw ka hin Meitei pau ka het tam zawi ka ti. A ziak chu news kha maw, i het nop ai leh het tei tei ding ah hung kipost vel um. Kha hi ngai tei tei ngai. Hethiam bêk lo le hetthiam gut ngai. Mi hi mu da vang lak ai le. I doi ngal lak le upate'n i gen u kha la, upate'n a ti sa. I ngaite, i lungsiatte âk bawm si le hoi kisa i ti dan deu le. Mi chu hung mu da lak lo ai leh a hoi ma ma le hoi lo ah. I kaikua kha le tulai chu hoi kisa talo ma, nungakte'n le hoi sa talo mai thei. Thil a hung dik lo phat tak leh a hoi le hoi lo ziang ai. A hung dik nak nak leh chu a phalo le pha ziang ai. Lalpa tawh nangma kikâl a dik nak ai le nang midang tawh la kikâl buai lo ding ei. Pasal pakhat hi a luchang a sot leh la na, a bil a khoi leh la na, a awm a sot leh, a kengpi chan a sot leh na vek. A tawp ah chu, hung et et leh a khut mûk ah kha ling a la um khai. Hiziak a kha a sotna zosia na ing. Nang la dik lo ei leh le na zosia dik lo ding ei. Kei dik lo ei leh mi zosia le dik lo kisa mai. Zia chun ei lamkai a dik a ngai. Pathian tawh la kikâl a dik masang si nang lam bang gual in su dik ua leh chule dik lo ding lei. Pathian a kipat a dikna, Lalpa'n dikna a ti kha poimaw. A gam leh dikna ahi. Gam i del ua dik lopi gam mu leu inle bang khan di. Dik lopi gam i mu ngei ngei u le. Tuni ha kua he tawt kha. Khawlai lengteu le ka lawm i. Sa chu kimu le le. Eu sung hi, i la jamdaw masak ngai mai thei hi. Hi chu le um kit nalai chu. Dik lo, dik lo. A dik phat leh chu thil zosia dik mai. Tuni i dik theilona bang, ei lamkai i dik lo zing. Mi le kimu dik theilo. Pathian gam leh dikna mute chu Lalpa gam ah chêngte. Lalpa dikna changte chu Lalpa gam ah chêngte hi. Zia Lalpa gam ah chêngte chun lungawina a nei ui. Tunin i lungawi theilo ai leh kingaitua i tin u maw. Lalpa tawh la kikâl a dik lona um hi ding e. Nangma Lalpa lam ah, Lalpa tawh in ki compare phat tak ai leh, tuni mi khat ka pauchap piak ding ka gen e. Gentheina hung thuak ding la tin, haksatna le hung thuak in la tin, la genthei hun ah Jesu Khrista thuakna kha ngaitua le. Jesu thuakna kha i ngaitua le, Jesu kha tunin ka mualpho e, ka bang e i ti vang a, Jesu mualphona kha huaise talua e. Tunin i unaute ngawnchang ah pariat a bawlsak ui kha, khawvel mu mualphona tawpkhawk ahi. I Lalpa Jesu Khrista leh khawvel mu ah cross ah kikhai khang kha, lekha zik thiam, painter thiam in a puan tum chêng ding a zik piak thu mai mai ahi chu. A tak tak ah chu puan tum chêng lo ahi chu. Mi zosia mu ding ah kikhai kâng ahi, ngawnchang ah. Soisakna thuakna tin chêng a thuak zaw nung ah, zia gual ah chu mualphona thuakna lai. Himaleh bang a gen, He Pa, ngaidam in tina lai chu. Ama tawh Lalpa a Pathian Pa kikâl kha dik ziak khan ngaidamna lungthim a nei tho tho ai. Ei lawi ngaidamna lungthim nei theilo. Tulai tak hin chu zia lamte khu tawh kingaidam ding va tina lei pui aw ka gen chu. Ei sung ai chu poimaw masa pen chu i insung, I nam sung, i gam sung eu le kituak theilo. Ngaidamna le kineilo. Bem khat a, thu khat a um ei leh, 97 thu pawt pai pai in. Ngaidamna bei hiu chu. 97 i ti le chu, 97 a chu zi kha buaina, zi ei kibawlna kha, khuti kha. Ei unau sung in le kingaidam lo leh midang chu bangti va ngaidam di? I theilo ai. Lalpa gam a chêngte chun ngaidamna lungthim a nei u, lungawina a nei ui. Lungawi tâng ka, ka chan tawk in ka Lalpa'n ei pui ahi, i ti thei diam u? Nu Zo in zia la chu hung sak piak intin, a la sak zing kawm lai ei le kingaitua i tin. Lungawi tâng ka, ka chan tawk in, lungawi chan tawk a lungawina hi chu i del ding ui. Chan tawk a i lungawi masang siau chu bang mu leu hinle, bang gual zalen gam chu mu leu hinle, i lungawi thei masang siau chu. Mi pakhat hi phun hat ma ma in thingtâng lam ah ka chiana khat ka het khâk mi khat a um a, a gen uh. A phun pei dan dan chun min in a sak a, min thil a bawl leh hiti deu leh hiti deu leh gen gen zing a tiu a, a khawte'n ning tel talu kha. A tawp a, ama pa khu vang chu concession maw, concession in van gam lut le le lalchutpha khu hiti deu in um le tin nalai na ti. Mi phun hat, lungawi theilo mihing hi ki um ai chu. Zia chun tuzan hun a i ngaitua ding chu, Lalpa i chan in i lungawi nem? Lungawi tâng ka, ka chan tawk in. Zo in sak pei le kipâk un ei. Habakuk in, theichang kung in ga sua lo hen lang, gan gualte lawi talo ing le, Lalpa Pathian ah chun kipâk zing ing ka. Ken zia khu ka vak bel a pa. Lalpa Pathian ah chun kipâk tho tho ing ka. Bang ziak ah hukdamna ka chan a thupi talua hi. Ei lawi i nei i lam uh i in uh a kisuksia thei leh lungngai mai maw, basam mai i um sek u. Bangkim khawvel in chan leng le, Job hi vang chu tepi ding, nga le kitepi ding thupi talua. A chate a nei a lam zosia ni khat thu na bei a, Lalpa'n ei pia, Lalpa'n a la kit tai, zia tiang kha hun la hoi di. A gen kit kha, Lalpa chu lopi hen vak ti kit nalai. A vak mu chianna lawm lawm e. A vak he chianna lawm lawm e. Lalpa gam a chêngte chun lungoina a nei ui. A chan un kipâkna a nei ui. Tunin i chan un kipâk hitiu, i kipâk theilo le chu i kingaitua ngai. Pathian gam leh dikna chu hawl masa un, chutileh thil zosia piak bel a um ding leu. A thil dang kha hawl masa lo in, a gam kha ngaitua phot hitin, a gam ah chu chêng dingin um phot in, a gam ah chêngte'n thamuanna a nei ui, lungoina a nei ui, kipâkna a nei ui. Tuzan hun in Lalpa bêl dingin tun tak hung khawm zosia hi altar call le ei puai, ngaituanau, i lungthim un ngaitua hitin u. Ka hun tawpna dingin la i pi leng un ding tin u, la khat sai tin u. Chu zawpha leh ken pauchapna nei ka tin, sine chang hung thepi khen lang. Lalpa ka hun nai hi, nang bêl dingin. Cross gitphu hileng le hun nai ing ka. Cross gitphu hileng le hun nai ing ka. Nangma chawihoina la ka dam sung in sâng ka. Nangma chawihoina la ka dam sung in sâng ka. Lalpa ka hun nai hi, nang bêl dingin. Vâkvai gual hileng le ni tum nung in. Vâkvai gual hileng le ni tum nung in. Thim in ei um kimvêl suang khapchâk in. Zia ka mang lam ah chun van a len ka nuam hi. Zia ka mang lam ah chun van a len ka nuam hi. Lalpa ka hun nai hi, Lalpa Pathian. Leisâng hung kidaw in van zotna ding. Leisâng hung kidaw in van zotna ding. Van in ei a hun sawl ei panpi ding. Van in ei a hun sawl ei panpi ding. Vansawlchâkte ka muan zui zing leng ka nuam. Vansawlchâkte ka muan zui zing leng ka nuam hi. Lalpa ka hun nai hi, Lalpa Pathian. Damsung ei dawn zosia ka sawl hi hen. Damsung ei dawn zosia la sawl hi hen. Lalpa, nangma hung zuan tâk lo hileu le, tuzan hun in Lalpa ka hung zuan thak kit ui. Nangma ka hung bêl thak kit ui Pa. Khawvel in bêl ding ka nei pua, suan ding le ka nei pua. Ka nei ka lam un le Lalpa, mi â gual ahi puai. Himaleh nangma ka hung bêl ui. La âng in ka hung kipelut kit ui Lalpa, nang in thimtui ei sat piak in. Ka hinnateu la khut in ka hung kilân thak kit uhi. Aw, kumtuang hinna lei piak ban ah le khawvel ah le malsawmna lei piak nalai ziakin le la kiang kipâk thu ka hung gen ui. Lalpa, tuzan hun in khawvel malsawmnate haw del in ka tai mang zo tau a. Nangma sâng in ngaisâng zawng ding ka hau zaw tau a. Zia chun la ngaidamna ka hung don uhi. Lalpa, ka titlonate lungsiat in la ngaidamna ka hung don uhi. Tuzan hun in Lalpa, aw, nangma gam ah chêng, nangma dikna kivante haw ka hiu ahi chun lungawina chu ka nei ding uhi. Ka chanu lungawi thei dingin, Lalpa, ka thiltuak uh lungawi thei dingin, damsung ah ei dawn zosia la sawl hin amen ti thei dingin Lalpa, la khut in ka hung kilân kit uhi. Ka chanteu ah lungawi thei dingin nangma'n hung kihopi zel in. La thu ka gennau, la ka saknau, ka sak sual uh, ka gen sual uh leh lungsiat in la ngaidamna ka hung don uhi. La malsawmna tawh kikhensak dingin ka Lalpa Jesu min in ka hung don uhi.